sebelum panjang lebar annon, au na margoar Sintua Bahtiar Silalahi. Molo di angka kepengurusan, otik do anggo pengurusan. Paling do sada dua punguan. Na parjolo sahali sompat do au gabe guru huria. Alai ala adong peraturan na imbaru son do amanta pandita, amulak rate. Adong peraturan na imbaru, ingkon pandita do gabe guru huria, manang dua. I ma na parjolo hujabat. Dung simpul i masuk ma ketua parsahutaon, dung i penasehat. Sahat ma muse ketua Forum Komunikasi Beragama se-Tangerang Raya manang se-Banten. Dung i masuk ma tu angka punguan na asing, laos ketua umum Silalahi si Raja Tolpik ma se-Jabodetabek. Dung i ketua umum Silalahi Sabungan se-Tangerang Banten. I ma jabatan na hutio. Amang inang, ndang na gabe alergi au molo penakit tasisihon donganta i ate. Ndang alergi au, tung pe na ketua ni Silalahi Sabungan. Jadi molo hami di Tangerang, hulehon saotik, sada do hami. Ndang adong dope na manjou anggi tu au, pinompar ni Ompu i Silalahi Sabungan se-Tangerang Raya. Ni on dison do, i ma Amang Ompu Marsal, saksi. Dison do ketua Silalahi Raja se-Tangerang Raya. Mangudut tusi ma, ia goarhu Sintua Bahtiar Silalahi, na mangalap au, na mangiririt au. I do tehe. Ya, na mangiririt au, i ma boru ni raja i. Boru Situmorang. Alai ndang parrude-rude nasida, ndang diboto marende. Antara adong do otik lawakku, ala otik nian do, ndang pola ganjang. Iya, jadi opat ma di hami dakdanak. Dua ma boru, dua anak. Ia boru nunga marhamulian duana. Molo anak, sada ma i nunga adong karejona tung pe metmet. Sada nai sian bulan nami di luar negeri do. Ite ni Malaysia, jala sikola dope muse si naeng mambuat S2. Tatangiangkon ma asa boi mardalan. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta, di hamu amanami, inanami, suang songon i angka amangboru, namborunami. Partingkian on mansai las rohangku. Marsita-sita do au pasadahon punguan on. Alai ndang boi gogongku. Tangiangkon hamu. Tapasahat tu Amanta Debata. Ni on dison do burso sude, on do donganku. Pesta di Bali, burso sude donganku. Pesta pe na i Pangururan, na i Paromasan, sabisa di se-Jakarta, holan au do si Raja Tolpik. Sabisa. Na hudok disi, sada do hita. Ndang dua songon daion tua, sada do songon daion tua. Siala ni i amang, inang, tangiangkon hamu ma, asa boi mardalan punguan on hombar tu lomo ni rohanta, alai lomo ni Tuhanta ma na saut. Inna rohangku ndang pola ganjang anggo taringot hata sambutan. Mauliate ma di pemimpin nami na mambaen keputusan sadari on. Mauliate tong di natua-tua i, angka penasehat, songon i abang Ompu Rut. Molo songon au nangkin sabotulna, hati nuraniku mengatakan, na tua i ma pinasahat. Alai las rohangku, i dia pe pajumpang do au dohot abang. Sampe sadari on ndang hea goar-goar. Ndang huboto na goar. Alani horong na marai. Sintua nami sian na abang on do tu i. Mauliate di ho da bang da, panjang umurmu. Pos do roha nami. Boi do mardalan punguanta on tu ari-ari ro di bagasan las ni roha. I ma sidohononku tu tonga-tonga ni parsaoranta, molo paganjangkon ahu mangkatai, gabe boto hamu rahasiangku ate. Jadi porlu do pahunion saotik. Jadi didok di Kolose bindu 3 ayat 13, songon on didok. Marsipauneunean jala marsisesaan dosa ma hamu, jumpa mangkurangi na sada dompak donganna, songon panesa ni Kristus di hamu, songon i ma hamu. I do didok Tuhanta. Bahasa Indonesia sedikit agak keras. Alai on na patoguhon hita do. Didok disi, sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain apabila seorang menaruh dendam. Amin. Amin. Hupapeak miko on asa merenung hita. Merenung hita. Molo di bahasa Indonesia didok dendam. Pangidoanku di hita so tung adong di pinompar ni ompu i Silalahi Raja. Sisongon i, sada ma. Amin. Amin. I ma pangidoanku torushon, terhadap yang lain, sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, kamu berbuat jugalah demikian. Na parpudi, didok songon on. Ketika saya berbuat baik, saya merasa baik. Ketika saya berbuat buruk, saya merasa buruk. Itu agama saya. I ma didokkon Abraham Lincoln. Antong tapangke ma i amang dohot hamu inang di tonga-tonga ni ngolunta. Asa boi mardalan punguanta on di bagasan las ni roha. Na parpudi sidohononku, umpasa nama. Sada do umpasana. Ate, molo ketua na imbaru ingkon sada do umpasana, nang pola tolu. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do saluhutna pinompar ni Ompu Silalahi Raja. Ala nunga olo hita marsipaolo-oloan. Songon i ma hata sian ahu, horas ma di hita saluhutna. Terima kasih kepada Ketua Umum terpilih, Bapak Ketua Bahtiar Silalahi, panjang umur, sehat-sehat. Dan salam pilih. Nah, salam pilih. Baik, ala nangkin nga tasepakati, kita lean waktu sebenarna ompurut, baru parboru pasogit, partondion nasib Silalahi dohot kebetulan tuan rumah marsibangun, ala ompurut na selesai. Talean ma waktu tu dua on. Hami undang ma parboru pasogit nasib Silalahi dohot parjolo ma, ise ma parjolo hamu? Nasib Silalahi, media. Adong pesan-kesan sipasahatonmuna, kami persilakan. Dari sipe? Oh, silakan. Parjolo ma Bang Nasib, Bang Ompu Zakaria, Ompu Zakaria. Silakan. Ompu Zakaria. Parjolo ma Bang Nasib. Silakan. Silakan. Ai, dohonon na lupa dope di kapal i. Pesan dan kesanmuna, hamu do nangkin mangido ni. Ndang mulak ahu, sudah maaf mas saonari. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna, di pomparan ni Silalahi Raja, boru, bere dohot ibebere. Hami sian bona pasogit, las rohanami, mariaia tondinami. Sabotulna tu hamu damang dohot dainang saluhutna, molo hami parsamosir on, ndang huboto do annon songon dia hami. Santabi godang di punguanta molo pe tung hudokkon on, alana hita sandiri do. Ndang na halak tu hatahon hami. Ndang na halak tu hatahon. Boasa saudon songon i, mulai na 2 minggu na lewat mangkatai do ahu dohot lurah. Boha do amang lurah, ise do hita laho mulas na tu Siantar on? Jonok do hita. Alai ndang boi renta hita di. Di Tolping godang do Silalahi. Santabi godang ma di hita saluhutna, tu hamu amanami sian Sibursok. Holan si Raja Tolping godang di Tolping, ala Alai maol sada ni rohanami. Ndang na holan molo hupapungu hami boru, bere dohot ibebere hampir 100 KK. Molo hupapungu hami. Alai maol. Ndang huboto songon dia mulai na jolo. Nang pe santabi tu hamu damang dainang. Ndang na mandokkon alana. Type-C ini kan nggak bisa. Ini Type-C. Ndang na mandokkon alana pamarenta desa, au daong. Sarupa do hami dohot lurah. Dipasada hami. Molo tung adong, tung ro pe hamu damang dainang sian pahantahan masyarakat tu Dolpin, memang baen ro sada dua halak, jala tangkas do dibereng hamu, tarlumobi dohot ketua umum, santabi na lama, dohot Bapak Uri Charles, marpungu hami di Villa Lila manang di Vanessa. No way. Jadi do pangidoan nami ma on sian boru pasogit tu hamu damang dohot dainang. Asa tung tangiangkon hamu ma nian. Asa boi sada rohanami na adong di bona pasogit, khususna Kecamatan Simanindo. Boasa hudok Kecamatan Simanindo? Di Kecamatan Simanindo 20 desa sada lurah. Nangkin na hudokkon i damang dohot dainang, holan di desa nami, Desa Martoba do hampir 100 KK, boru, bere dohot ibebere. Jadi do nangkin na hudok tu damang dohot dainang, i ma jo parjolo sidohonon nami sian bona pasogit asa tongtong tangiangkon hamu. Asa pas nangkin songon nidok ni amang Desa na terpilih nangkin i, asa boi nian balinta pagabe di tabo-taboan, arinta gabe pomparan ni Silalahi Raja, boru, bere, ibebere. Asa tongtong ma tutu hita marsipaulu-uluan. Jadi sian hami bona pasogit, sabotulna nian manginongi do rohangku damang dohot dainang. Nangkin na nidok ni Bapak Uda Pak Ruto, Ompu Rut. Nian, boha ma dohononku na rangku. Alai dos pe molo tung parpudi pe on amang raja nami. Tu hita saluhutna, tu hamu mama nami dohot ina nami tarlumobi, amang boru nami, iboto nami. Tangkas do taboto nuaeng bahwa di Pulau Samosir, bahwa di Pulau Samosir tano mahiang. Tangkas do taboto tano mahiang. Holan hamu ama nami dohot ina nami do sian tano parserahan on raja nami, na boi hupasahat hami. Nunga piga hali pesta nuaeng di bona pasogit on, baik di Tulpin dohot di Pangururan, sai tetap do hamu tu pangasahon hami. Hamu na sian tano parserahan, na boi sipangasahon hami aha ulaonta, dos ni rohanta na adong di Tulpin suang songon i nang di Parumasan. Jadi on pribadi do raja nami. Ndang boi dohononku nangkin na hudokkon i hampir 100 KK hami sian Silalahi na sian Tulpin, boru, bere, bere, on khusus roha pribadingku sian hami, alai raja nami, ndang boi juta nai, sian pribadingku 500.000 ma raja nami. Tambah, tambah. 500.000. Oh, dari sana, dari sana. Ndang tardokkon hami. Kepala desa dari Tulpin. Holan proposal pe naung dipasahat tu hami agak maol. Jadi molo pola tangan kosong hami raja nami ro tuson. Tangiangkon hamu asa tung anggiat tangkok hami tu dolok dapotan pambaga na lomak, tuat hami tu toruan dapotan gondang dia tu baton ni Amanta Debata, adong sahat tu joloan ni ari ate. Jadi tu bapa niba naung terpilih nangkin, ndang hea dope uju tu Monas. Ndang hea. On dope. On Munas paduahon. Mungkin Munas pertama manang na di Parapat. Kan dohot au tingki memang ketepatan adong. On pe songon on do hape na rangku. Jadi mauliate ma Bapa, dilehon hamu rohamu, sai dipargogoi Tuhan, santabi ndang na mangudai Bapa, ndang na mangudai pe sando. Sai dipargogoi Tuhan ma hamu, dipargisuki untuk na mangarangkul saluhutna pomparan Silalahi Raja, boru, bere dohot ibebere seluruh Indonesia, bahkan seluruh Indonesia. Pas do songon hata nangkaning. Songon umpasa nangkaning, balinta pagabe na di tabo-taboan. Arinta tutu gabe. Ala nunga holan hita marsipaolo-oloan. Boru, bere dohot ibebere. Jadi, songon tu panitia, apalagi hamu angka panitia jelas rohanami, boi dibandingkan hita, pas do songon goarta, Parsadaan Silalahi Raja. Holan sada rohanta mandingani, didok hita bapa an. Kantor parsipaoloan sude. Ndang adong marnadia-dia. Berarti bahwa pasu-pasu sian Tuhan tu hita saluhutna, pomparan si Raja Saibuan, nunga ro tu hita saluhutna, asa tongtong harus tu joloan ni ari, tetap hita martangiang, asa tongtong dipasu-pasu hita saluhutna. Adong sada sidohonon nami sian bona pasogit. Raja nami, tu bapa uda, abang uda, iboto dohot namboru, amangboru nami saluhutna. Molo dibereng hami songon tamba Silalahi Raja i, na jolo tingki dakdanak, raja nami, mangolu so mangolu, mate so mate. Dung terjadi, laho terjadi ma jarapan pertama, paduahon, sampe satorusna, dohot tu parumasan on. Nunga manggerbang tu siamun, tu siambirang, songon terjadi na adong di Tolping. Lahir di Tolping do ahu, balga di Tolping, jala marumah tangga di Tolping. I do songon nangkin i, mulai tu laho adong rencana Silalahi Raja, na adong mambaen ziarah akbar hita, nga mulai mangerbang. Sahat tu songonari, ndang holan tu rumasa pe raja nami, bulung ni jajadi na adong di Tolping. Molo so sala, pitu masa ma i songon jajadi, i ma songon na di siukuran parsadaan na taulahon. Jadi dohot on, nang pe maragama hita, alai alana tong do ompungta ingkon tetap do na laos siingotta. Santabi damang dohot dainang, molo ahu gareja Betel do, ndang HKBP. Alai maradu hape, alana susuan ni ompungta i, sai tong do taingot. Ndang na mandokkon ingkon marsomba hita tu Sitaon. Daong. Holan na paingot, holan na mangingot do hita, songon dia do sabotulna sejarah ni Silalahi on. Suang songon nang di parumasan, songon dia do sabotulna sejarah ni Silalahi Sabungan na adong di parumasan, tarlumobi di seluruh dunia. Sai godang hita saluhutna. Hea do ahu sahali opat pulu tolu ma jolo damang dohot dainang. Laho ma tu Kalimantan, hami ma, hita ma tulang hela. Santabi ma di hamu anggi doli nami, raja nami, Raja Tambun. Ate adong dison bapa uda nami si Raja Tambun. Alana hami ma tulang hela di Kalimantan, Kalimantan Barat, pas di Pontianak. Laho do ahu mandapothon anggi dolinta si Raja Tambun. Bapa uda i tentara, inanta i boru Manurung. Bapa uda, ho ma nian panamboli marsogot di parhatanta, hita ma sijalo tintin marangkup dison, ningku aha ma alusna. Santabi ma amang tua. Molo tuikuti annon di sian hamu Silalahi Raja, gabe tarduran do na sian punguan ni Silalahi Sabungan inna. Ngeri perasaanku. Boha do mangain hami on. Hudok ma songon on, bapa uda, molo pamuli boru ho tu Tolping, manang tu bona pasogit, dibaen ho ahu jadi naeng paboruhon di hita disi, siap do ahu, ndang hupabege-bege hata ni hita Silalahi Sabungan. Molo naeng dipasahat ho tu hami, saya harus bertanggung jawab, ningku. Ujungna di pesta i, holan songon dia parro ni halak, songon i ma parro ni halak. Alai songon i ma holan di Kalimantan Barat, molo di hami di Tolping, sarupa nangkin di Provinsi Banten dohot nian i kan? Molo hami di Tolping, marsijouan do Silalahi Sabungan. Molo pamuli boru pe, tetap do dijou boru Silalahi. Ndang Silalahi Tolping, boru Silalahi. I do molo hami, marsijou jambar do. Molo marulaon hami hita Silalahi, elek hami do tulangku si Pitu Turpuk. Sian ro sahat tu Pintu Batu. I ma molo hami. Ndang adong hami permasalahan molo di sana. Alai, hea do tong adong permasalahan saotik, ndang dijou hita, atau masih tinggal honda do. Jadi na hudok i hita saluhutna, nunga jadi munasta on. Munas kedua. I ma songon parpunguanta di munas sapartinggi on, sai asi ma tutu roha ni Tuhan, sai Tuhan ma tongtong mandongani hita, Tuhan tetap memberkati kita. Syalom, mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Horas, mauliate ma. Na paduahon, dilehon hami ma waktu dan tempat na mewakili tuan rumah. Faisal Abdullah ini kebetulan juga sebagai ketua pelaksana Ompu Zakaria Silalahi. Waktu dan tempat kami serahkan. Horas ma hita sude. Horas. Anggo sanda bolon purut, bege jo purut. Anggo sanda bonda ba mulak ma tondi huruma. Hudok songon on. Jadi memang pe masa satu si porlu do paboa bah, molo siboru buat siboru Bakkara do dia. Au ndang huboto organisasi. Terangkat au sebagai DPD Kabupaten Simalungun hanya untuk memenuhi persyaratan pemilihan ketua umum. Ndang huantusi organisasi. Omong kosong molo tamat SMA hian au anggota DPR di Kota Madya. Molo tamat pe SMA. Na hudok disi, au ma ketua penyelenggara, ndang huantusi organisasi, harus pake mandat au dison, nunga ilehon amanta ketua on mandat tu au. Jadi on ma na so bodari, au ra do lungun rohangku. Holan aha dope hana manobar sipitu turpuk da. Holan aha dope. Jadi na hudok disi songon on. Siboru buat siboru Bakkara, molo so pe mambaen hata sambut au nangkin, na so tarpatudu au do bohingku na bodari, au ra do maida. Na hurang maida. Na hudok disi songon on, mauliate ma purut. Taon 77 ma hona preng au sibaen raja. Taon 78 ma hona preng au sibaen raja. Taon 95 ma hona preng au sibaen raja. Taon 2007 dohot do ho manjujui au sebagai seksi adat di Dolok Parhomasan. Tetap adong masalah. Jadi pemilihan ma hami di Jakarta tentang masalah hona preng do au tong, tetap adong masalah. Sahat tu na dapotta, santabi amang Sintua Bahtiar ate. Santabi da, mauliate ma di Tuhan. Sai anggiat ma antong anak sibulang-bulangon ma hamu bapa uda, jala anak siparjoloon, jagabi anak siparpungu-punguan. Na hudok disi, piga hali kemeriahan ni Sinai Raja, lobi-lobi songon meriah ni dibaen ni Ompu Ruk nangkin. Alai tetap ndang adong berkesinambungan. Santabi di hamuna sude. Kebetulan ni amanta ketua umum, mantan ketua umum, on do mantan ketua umum na gabe adong makam ni Sinai Raja di Tolpin. Ndang adong na ditudu hami on, ndang adong na diului hami on, na sorang do siboru Sibaso dohot siboru Matua, asa adong makam ni Sinai Raja na patuduhon na adong di Tolpin. Na hudok disi amang Bahtiar, unang sia-sia sude angka karejo nami on, dohot sia-sia sude karejo ni amanta ketua umum. Sude ma tapargunahon angka na niulahon ni angka Sinai Raja on. Jala las rohangku nangkin mambege hata ni Ompu Ruk. Sadetik do hita nangkin, ndang holan hata pe Ompu Ruk, boi terkumpul hepeng 295 juta. Tepuk tangan jo Ompu Ruk. Ganjang ma umurmu amang. Anggo on hudokkon ma jo santabi uho. Molo adong martelepon tu au angka sipitu turpuk, loja ho Pak Elpiana pature Sinai Raja, sampe mardomu langit dohot tano, ndang boi mardomu Sinai Raja inna. Anggo santabi on ingkon hujawab bahwa Sinai Raja bersatu. Anggo santabi on ingkon hujawab, Sinai Raja ingkon bersatu. Ate amang Sintua Bahtiar. Jadi mauliate ma amang, au parjolo minta maaf tu ketua umum nami. Molo terlanjur basa pe angka keluhan-keluhan on dohot pangalahonku sandiri, au minta maaf. Au ra-ura do lungun rohangku. Jala au na so lomo rohangku dipaida di tonga-tonga ni punguan, jala on ma na so lomo rohangku. Jadi au parjolo minta maaf, sahali-hali minta maaf, molo tung adong angka kehurangan na hubaen, atas nama ketua penyelenggara, au minta maaf tu hita sude segala peserta munas. Jadi untuk ke depan, tu amang Bahtiar, sintua Bahtiar, las rohangku amang. Jadi au pe semangat ma au sebagai DPD Kabupaten Simalungun untuk mendukung Bapak Bahtiar Silalahi. Alai ingkon toho-toho do hatanta on da, unang be tumpak-tumpak be, toho-toho ma. Alana torus do hita Silalahi on, semangat, hidup Silalahi, hidup Silalahi, tongkin nai mande. Songon, hidup Silalahi, hidup Silalahi, tongkin nai mande. Pangula-ula do au porlu. Pada waktu tahun 15, hutinggalhon do haumangku mamora on, jala sinong, hanya memperjuangkon Silalahi on. Jadi na rohangku be, unang be nian adong main-main be hita Silalahi on ate. Molo beda pendapat i angka wajar be. Alai pos rohangku di amanta Ompu Marcel dohot sintua Bahtiar, hami sian daerah siap mendukung bila dipentingkan apa tugas-tugas kami. Hidup Silalahi Raja. Mauliate ma, horas. Mauliate pasahat roha nami tu Ompu Zakaria. Songon i ma muse kata pesan kesan sian boru Silalahi. Hami parsilahon. Boru Silalahi. Oke, Bapak. Ayo, MC, MC, sini kita, sini, sini. Ginjang kamu. Ada ku ginjang kita itu, do. Jadi hita boru Silalahi Raja, Pela, se-Indonesia, ison ma hita. Ada ku ginjang kamu. Jadi, Bapak Inang, hami rasa bersyukur, bersyukur. Alani boi mardalan munas on di bagas sadari on. Hami boru Silalahi Raja, on ma tetap hami, dan tetap setia mandongani setiap adong punguan ni Silalahi Raja. 2 tahun yang lalu, alani gobir ni hami ndang boi bersada, sempat do baen hami sada punguan ni boru Silalahi Raja se-Indonesia, baen hami di Medan. Dan berusaha do hami menyatukan, menyatukan sude hulahula nami asa ro tu Medan pada bulan apa itu? Alai sangat bersusah payah do hami mendirikan i di Medan. Alai tupa dibaen Tuhan i, mardalan do denggan. Mauliate ma di Tuhan. Jadi alani asa jelas, waktu i baen hami do ketua penggerak Renta Uli. Jadi saya sebagai wakil ketua, masing-masing, oh, bendahara, bendahara. Oh, sekretaris, sekretaris. Lengkap do baen hami. Alai belakangan agak gobir do hami. Ya sudahlah, sampai di sian ini aja lah. Hape ndang boi memang sampai di situ. Sampai kapan pun Silalahi Raja ini tetap kami hadir. Kami tetap mendukung. Alai untuk melanjuti supaya jelas, kami serahkan jo tu ketua. Koordinator, koordinator. Terima kasih buat kebaikan Tuhan Yesus di sore hari ini, mulai pagi hingga sore hari ini kita tetap dalam perlindungan dan jamaan Tuhan, khusus dan telah dipilih ketua, sekretaris, dan bendahara. Puji Tuhan, buat kebaikan Tuhan di sini kami dari Boru Silalahi Raja mengucapkan selamat kepada ketua yang baru, sekretaris, dan bendahara, dan selamat juga kepada pengurus yang lama yang telah selesai masa baktinya. Biarlah Tuhan yang memberkati rencana-rencana daripada hula-hula kami. Kami bermohon, bersatulah. Terus terang, saya secara pribadi dan kami selalu sehati dan sepikiran, Boru Silalahi Raja, kami hormat, kami junjung Silalahi Raja sampai titik terakhir. Itulah janji kami. Kami mohon kepada hula-hula kami di sini, marilah saling melepaskan semua akar-akar kepahitan. Tidak ada yang benar di dunia ini, hanya Tuhan Yesus. Kesimpulan, kami dari Boru Silalahi Raja, saya selalu mengatakan, tidak ada kolping, tidak ada busok, tidak ada bunga-bunga. Silalahi Raja. Karena itu yang telah ditanamkan orang tua kami dari dulu. Jadi, marsantabi ahu di bapakku, di omakku, sudena dison. Molo adong na hurang hami sebagai boru yang selama ini ada hal yang tidak berkenan, ada hal yang tidak sesuai, kami minta maaf. Adapun berdirinya Boru Silalahi Raja se-Indonesia, bapakku, omakku, itu tidak dibuat-buat. Mungkin ada nyanyi kita dulu, di saat ada hal-hal parhomasan yang belum bisa dilakukan, ucapan syukur, tangis do hami sebagai boru. Saat do hami di parhomasan jam 10 malam, maaf, yang aku bawa semua umur yang di atas 50. Jadi, mangido hami, bapak, omak, tidak ada yang harus diingat-ingat kekurangan. Kalau cerita sejarah, ninna, semua mengatakan kebenaran. Semua mengatakan saya, saya, dan saya. Jadi, di sore hari ini kami meminta, tidak masuang kerjaan kami, bapakku, mamaku, adong ma labana hami. Mangido hami tu hamuna, bapakku, mamaku. Hidup Silalahi Raja. Sampai mati pun kami akan perjuangkan sebagai Boru Silalahi Raja. Itulah harapan kami, harapan kami. Minta tolong kami tetap bersatu, solid satu sama lainnya. Harapan kami tu bapakku, omakku dison. Kalaupun ada kurang perkataanku di sore hari ini, kami minta maaf. Terima kasih buat kebaikan Tuhan di sore hari ini. Terima kasih. Jadi di hamu inang nami, hulahula nami, Silalahi Raja. On ma borumuna, boru Silalahi Raja, na adong di liat portibi on. Jadi molo binere na jolo, perbentukan on, dimulai ma on sian KB Box di Ring Road Kota Medan. Jadi tujuan nami sabotulna boru Silalahi on, ba, dia ma dohot, na adong riak-riak, ro ma rencana ni pariban nima Sirentap, asa tapasada hulahulanta on ninna. Jadi, au pe berprinsip disi, nangkaning pasadahon hulahula nami on. Molo adong pe angka riak-riak tu sembarang na di bagasan pe. Alai terbentuk ma on, jadi sebagai ketua koordinator, ni on ma pariban nami on, Renta boru Silalahi. Jadi, hami ma diunjuk sebagai sekretaris. Kan sekretaris abal-abal balalu pe adong. Jadi, ya on ma paribanghon Sintua Gaji Purbo on sebagai wakil ketua. Jadi ketua nami ima marga Simanungkalit. Jadi sepintas di hamu damang dohot dainang, memang borat do tugas ni boru Silalahi on. Parjolo-jolo Medan do. Ro ma muse gabe se-Indonesia. Jadi memang di hamu damang dohot dainang, di hamu angka hulahula nami, atik adong angka ulaon, hami borumuna on, rade do hami mangurupi hamu angka hulahula nami. Alai marlambas ni roha ma hamu angka hulahula nami, ala di Medan do pusat ni on. Jadi sipata memang renta uli boru Silalahi on, memang sude do diarjang imana. Artina, molo adong angka ulaon di hulahula, hami pe na marpariban, ulaon hami do, laho do hami tusi. Alai, di hamu damang dohot dainang, atik adong rupani, unang gabe adong warna menimbulkan sakit hati, ise na jonok tusi ma na dohot mangulahon disi, mangadopi. Jadi artina disi, hami pe tong na basa Medan, tarkejar hami molo adong na di Simalungun. Molo adong misalna na di Samosir, manang na di Binjai Langkat. Nah, jadi sipata olo do, sipata hami boru sama boru pe mangabian. Alani aha, barang sude, ndang sude tararjangan. Jadi i pe di hamu damang dohot dainang, hami borumuna, boru Silalahi Raja, ba, dia ma dohonon, molo adong rupani manang liat-liat perasaan rupani kurang misalna keenakan, hami pe borumuna on pe na lobi sadi do ra huilala hami rupani na diilalaonmuna angka hulahula nami. Jadi tu joloan on mauliate ma dipasahat tu Tuhanta, ala on ma mubes kedua di punguanta Silalahi Raja. Jadi di amang ketua naung, ya, istilahnya sudah terpilih, terpilih, dan suang songon i naung, ya, sudah melaksanakan masa baktina, mauliate ma hupasahat hami. Jadi tu hamu hulahula nami na manarushon generasi ni Silalahi Raja on, mangido hami. Sai dipargogoi Tuhan ma hamu, di hamu hulahula nami, amang sintua B, itu kan? B Silalahi Raja. Dohot inang i, asa tu joloan on lam tu majuna, jala lam tu dengganna punguanta Silalahi Raja on. Jadi hami pe borumuna, atik adong angka langka nami. Jangka pambahenan nami na hurang lobi, mungkin di masa-masa na lewat rupani songon na huhatahon nangkiningan i, ndang sude boi huadopi hami angka ulaonmuna i. Songon na hudok hami nangkiningan, se-Indonesia hami. Tapi mungkin Medan sendiri pe ra, ba, ndang tarkejar hami, alai tu joloan on tangiangkon hamu hami. Asa tu joloan on lebih energik, boi hami mangulahon i, nang pe sekedar na ulaon hami. Holan boa-boa pe rupani adong undangan di sambah, ise hita na boi, ba, las ma rohamuna. Jadi songon i ma di hita di angka na marpariban. Taperkuat ma on punguanta boru Silalahi on. Huilala di Indonesia on, on taperana terbentuk punguan boru Silalahi. Karena pola mamuji diri. Jadi, sering do huhatahon rupani, ba, molo manggora nian angka hulahula nami, ba, di hamu boru nami, na, jadi sering do hudok, di hamu borumuna, alai baoa na muncul itu. Jadi molo boi, gora hamu antong hami, helamuna i. Asa hami pe bangga. Sering do di pesta di hamu damang dohot dainang, boru nami, na, alai paboa. Masisigaran ma hami. Kebetulan rupani borumuna on marga Manurung, hulahula ni hulahula nami. Bah, i do, gabe naik pangkat do, ndang olo mangulahon, ingot ma sipata. Alai molo digorahon hamu rupani boru nami Sinaga, ro hamu tu son. Huilala hami pe bangga do tu disi. Alai on ndang na pola na mangajari rupani. Ba songon i ma huilala, songon hami borumuna, di pangkataion nami pe, atik adong na hurang lobi, Mangirong bahat ma hami. Jadi saolat nami pasahat hami ma hata mauliate nami di hamu damang dohot dainang, tarlumobi di hamu panitia nami na boi mangulahon on, tung marloja nai hamu, ba sai pasupasu Tuhanta ma angka pangorbananmuna. Songon i pasahat hami, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Horas ma di hita. Ba santabi ma di hamu bapa nami, inong nami. Pada saat paromasan, mardalan borngin ma hami tusi. Holan laho mandukung ala ni balga ni roha nami. Maju ma nian Silalahi Raja on, ninna roha nami. Hansit do hami di pangarantoan, ndang dikira hami. Jadi, di na laho hami tu paromasan, pada saat i pas ma borngin ro udan. Adong ma diendehon hami disi bapa, inong, dohot nang pariban nami. Angka ise na mamboto memang laguna Marsulusulu Bintang. Alai kata-katanya nanti diganti dengan di paromasan. Marsulusulu bintang au, mardalan di na holong i. Laho mandapothon ho amang na uli na lagu. I pe hamu Silalahi Raja i, marsada ma hamu bapa. Laho mangkarashon tubaon tambang na di paromasan on. Laho mangkarashon tambang on di paromasan on. Marsulusulu bintang au, mardalan di na holong i. Laho mandapothon abang on di paromasan on. I pe hamu sude bapa, Silalahi Raja na di dunia on, marsada roha ma hamu mangkarashon tambang Silalahi Raja on. Marsada roha ma hamu mangkarashon tambang Silalahi Sabungan on. Terus terang kepada bapak mamaku, di saat itu jam 10 malam lah kami sampai di paromasan. Kami mendapatkan rumah ompung kami. Alai ndang hami dapothon hulahula nami disi. Kami memohonlah, mari kita bergandengan tangan. Mari kita melepaskan kepahitan. Kami mohon, nga diboto anak bapa, oma songon dia. Molo adat na adong, kami selalu tersisih. Terus terang, saya secara pribadi, saya tidak ada masuk Silalahi Sabungan. Karena apa? Karena kami bukan takut, tetapi kami tidak mau kata-kata yang tidak ada Silalahi Raja. Jadi mangido hami tu hamu bapakku, omakku. Marilah, marilah kita bersatu. Saya juga bingung, kenapa saya lakukan ini. Ternyata Berkibar Silalahi Raja di mana pun kita berada. Terus terang, kalau kita lihat, sudah terberkati kita semuanya. Banyak berkat-berkat yang sudah diterima. Terus terang, di grup boru pun, ya puji Tuhan lah. Kadang-kadang WA saya, kepada si WA saya, kok nggak ada jawaban. Tapi aku percaya, apa yang dilakukan dengan sukacita, tidak bersungut-sungut, Tuhan pasti jawab semuanya. Inilah buah-buah harapan kami kepada hula-hulaku di sini. Kami siap, kami siap mendukung ke mana pun pekerjaan daripada hula-hula kami Silalahi Raja. Kami siap. Ditambah lagi ada tugas kami, yang mana Raja Tambun yang sudah duduk bersama-sama kita. Terus terang, terus terang, kita buktikan daripada pejuang daripada Bakoda Rambatan Tambunan yang kemarin telah berangkat. Kami tunjukkan kami sebagai boru Silalahi Raja yang merasakan perjuangan beliau menegakkan daripada Silalahi Raja di sini. Dan saya pun juga bingung, kenapa di saat ini saya harus ditempatkan di Siantar. Inilah mungkin rencana Tuhan buat aku. Tapi aku siap, siap, aku bilang. nama Bapak. Pesan dari boru, itulah lagu dari ketua terpilih. Nang pe runut, nang boha galumbang i. Molo Tuhan donganta, sude las rohanta ate. Amin. Iya, oke. Nunga be, asik di ho inang. Oke, oke, lanjut. Iya, jadi, ini kita mau jottong. Ai tong do dohot boru Silalahi nampuna sadia dia. I do kan? Iya. Baik, adong di jolo langsung. PSRBBI bangkit. PSRBBI bertumbuh. PSRBBI bersatu. Jayalah Silalahi Raja. Yes. Yes. Oke, makan, ya, Bun. Tisu, tisu, tisu. Baik, terima kasih atas spirit dan semangat yang diberikan boru. Ini akan merupakan menjadi sebuah catatan bagi kepengurusan yang baru, supaya punguan ni boru Silalahi Raja menjadi, ini yang bisa saya tangkap ya, menjadi underbow, cikal bakal underbow untuk dipikirkan di komisi organisasi nantinya. Baik, karena nga langsung be ito INL, naung i ma i ate. Oh, naung i ma i? Oke. Untuk nangkin kebetulan dititipkon ito protokol nangkin, akap penyiaran ate. Untuk menghilangkan rasa sedih kita, kembali izin, kami serahkan. Izin, Amang Sidang. Tadi yel-yel dari boru ya. Alai hubereng hurang semangat dope. Jadi asa hubaen jo umpasa sandabu. Memang on cocok muse masuk nangkin boru. Intor hukarang muse. Ai na jago ma do mangkarang umpasa. Bege hita ma da, alani parsimalungun do hami, sian parsimalungun. Dolok Simarjarunjung, toho ma panatapan. Hita na marhahamaranggi dohot na marhulahula boru, ingkon ma marsipasangapan. Tepuk tangan jo tong. Mauliate. Jadi perhelatanta sadari on tinggal dua nama. Sada ma i penyusunan. On asa bersiap-siap teman-teman tadi yang sudah dirujuk menjadi tim formatur. Nah, untuk on kembali saya pertanyakan kepada floor. Piga leleng ma kalian waktu tu nasida menyusun struktur? Molo na tolap nasida na manyusun sampe tingkat pengurus-pengurus inti, belakangan ma seksi-seksi. Boi ma i ate. Setuju ma hita si? Asa adong tugas nasida. Oke. Jadi kembali saya pertanyakan, piga leleng ma nasida kalian waktu untuk menyusun ini? 1 jam? Setengah jam? Setengah jam? Kira-kira berapa? Setengah jam, setengah jam. Setuju setengah jam? Kalau nanti kurang, kita tambah 15. Asal oke persetujuan, da? Oh, parjolo 3 menit, molo hurang annon alana mangkitik tu parasidan non, gabe 45 menit. Setuju ma hita? Oke, baru kedua, supaya panitia, dengar, panitia, panitia. Panitia, dengar. Iya, panitia, mohon didengar. Ini betul. Harus annon masuk kita, nga harus siap. Kan marnatampak on dibagi tolu. Sada komisi program, sada komisi organisasi, sada nai ima annon mambahas usul-usul nangkin. Jadi dibagi tolu ma peserta.